Non adap abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Lasi non birta thepi puthot lang pon-ik sinang. Karlitang Rosmi Terangpi alam ke aphuthak pen ahokpet akangsai kepi pon thek keji aphan raikom saiki abitung atum pen Tarapung ahavar an kahumri dam. Dillai Cement Kiphur Gadim along an North East Mine Environment and Minerals Conservation Week inspections atum kahumri dam. Third District Women Fellowship Seminar Taraji Bethel Believers Eastern Church along mesen pen paman pon. Non birta angton pen lang pon-ik sinang. Dolamara Police Station keparlo pon Borpung ahavar Longki Hanse arong amekar Sarsing Terang asopi karlitang Rosmi Terangpi aphan rong isivet Dilip Rongphar alongsi Deithor lo kacharli aboha along an kachedam thuji pusi rong isivet Dilip Rongphar along mangsi bike along pachethap dunthotlo. Bonsemi lapu ta Dilip Rongphar abang aning heno dak abangphu pinak ajok pensi tovar ebeng along an Rosmi Terangpi aphan arta kechum hek pu kanghon kangjinso avepin pen cholangremsi apran armutdetlo. Dilip Rongphar aphan seme raikom saiki atum pen snep ingnang poncheklo. Laso alam ke aphuthak pen ahokpet akangsai kepi pon thekji aphan pusi kedamtang Thangthang niphai kethom arni Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia lapen ke raikom saiki abitung atum pen Borpung Longki Hanse arong an palidamsi Saising Terang ahem an humri damlo. Karlitang Rosmi Terangpi ahem asor atum aphan seme klardak alam kechiniji aphansi raikom saiki atum pen ason ason lang karju pado ponlo. Karlitang Rosmi Terangpi aphan kanghon kangjinso kavepin pen apran karmutdet Dilip Rongphar aphan kekok that pivek nangji. Lapen ke Karlitang Rosmi Terang amen pen school kimrang pon nangji. Karlitang Rosmi Terang akumlin seme parjap pon nangji. Lapen government pen seme kerap pipajir ponvek nangji pusi Karlitang Rosmi Terang ahem asor atum pen raikom saiki atum aphan choningri dun. ফাঁচী হ'লোঁ কিয়? তাৰপিছত তেখেতসকলে ইমান দুখী হয়, তেখেতৰ ঘৰজনীও মেণ্টেল প্ৰব্লেম আছে। এতিয়া তাৰ ছোৱালী তেনেকুৱা ঘটনা ঘটি যোৱাৰ পিছত অৱস্থা আৰু নাইকিয়া হৈ গ'ল। গতিকে চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা আমাক সহায় এটা দিয়ক। তাৰপিছত তেখেত আৰু ডিমাণ্ড কৰিছে যাতে আমাৰ যেনেকুৱা অহা দিনত যাতে আমাৰ বৰপুং এলেকা হওক, ভাল স্কুল এনেকুৱাকে আৰু উপাৰ্জন কৰক, এনেকে ডিমাণ্ড কৰে। এতিয়া ME school নথকাৰ কাৰণে আমাৰ ছোৱালী বোলে আজি এনেকুৱা ঘটনা ঘটিছে। আমি চৰকাৰক জনাম এইটো কথা। চৰকাৰক সেইটো আমি জনাম। এইটো স্কুলৰ বিষয়টো আমি জনাম। Karlitang Rosmi Terangpi alam ke pen ahokpet akangsai kepi thekji aphan pusi Karlitang Rosmi Terangpi aphan kacholangremvek adim lapen ke apran karmutdet pen abang arpum kepatu adim along an seme raikom saiki atum an humri damsi kelang chari asai dengpon. Lapen Karlitang Rosmi Terang kethitang abang arpum aphan kebap pon athengpi kedo an seme raikom saiki atum pen chepari dengpon laplo. Sir, তিনডাল লৈছোঁ, sir. Dilip Rongphar aphan kesodak pen akangsai kepiji aphansi sai dengpon bomlo. Lapen Karlitang Rosmi Terangpi ahem asor atum aphan seme sorkar pen kerap kelongji ason kedo-an ke kelong-etji aphan ke bor-i ponpo pusi SP Sanjeev Kumar Saikia pen pachini pon. আপোনালোকে জানে, যোৱা 26 তাৰিখে ইয়াৰে এগৰাকী কিশোৰী ইয়াৰ পৰা এজন নেইবাৰে লৈ গৈ পেলাই আধা ৰাস্তাত গৈ তেখেতক বলাৎকাৰ কৰি পেলাই হত্যা কৰিলে। তাৰপিছত আমি যিজন আছামী তেখেতক আমি কৰায়ত্ব কৰিলোঁ আৰু আমি ডেড বডি পালোঁ পিছত। আৰু আমি ইতিমধ্যে কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰিছোঁ, আপোনালোকে জানে। এই কেছ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ পিছত আমি এই জেগাটো চাবলৈ আহিছিলোঁ আৰু এই পৰিয়ালটোক আমি চাবলৈ আহিছিলোঁ, যিটো পৰিয়ালৰ এইটো দুৰ্দশা হৈছে, এইটো জানিবৰ কাৰণে, তেখেতসকলৰ পৰিৱেশ পৰিস্থিতি আমি বুজিবৰ কাৰণে আৰু তেখেতসকলৰ লগত আমি আৰক্ষী হিচাপে তেখেতলোকৰ পৰিস্থিতি বুজ ল'বৰ কাৰণে মই আহিছিলোঁ আজি ইয়াত। ছাৰ, কিবা চৰকাৰৰ পৰা কিবা সহায় কিবা দি? বা চৰকাৰৰ পিনৰ পৰা ব্যৱস্থা আছে। আমি ইতিমধ্যে আমি ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিছোঁ। আমি এটা DLSA বুলি আছে, সেই অথৰিটি আছে, অথৰিটিৰ পৰা এটা তেখেতসকলে আৰ্থিক তেখেতৰ সাহায্য পাব। তাৰোপৰি চৰকাৰৰ পিনৰ পৰা কেনেধৰণৰ আৰু সাহায্য পাব, আমি এইটো আমি বিবেচনা কৰি আছোঁ আৰু আমি লিখা পঢ়া কৰিছোঁ ইতিমধ্যে, আমি তেখেতসকলক জনাম। ছাৰ, ৰাইজে যে ডিমাণ্ড কৰিছিলে যে যোনটো হত্যা কৰিছে সেই মানুহজনে যে সিহঁতে মানে ফাঁচী হ'ব লাগিছিলে বুলি কৈছিলে, সেইটো কথাটো কৈ দিব। সেইটো আমি আমাৰ আৰক্ষীৰ তদন্তত আমি প্ৰতিবেদন দাখিল কৰাৰ পিছত আদালতে সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিব আৰু সেই সিদ্ধান্ত আদালতৰ সিদ্ধান্ত হ'ব। গতিকে আমি এই মুহূৰ্তত সেই বিষয়ে একো আমি কমেণ্ট কৰাটো অনুচিত। আৰু ছাৰ, এটা কৈ দিব যে ৰাস্তা যিটো প্ৰথমত আহিছে, এইটো ৰাস্তাটোৰ বিষয়টো আপোনাৰ অহাটো কেনেকৈ লাগিছিলে? ৰাস্তা কিছু আমি দেখা পাইছোঁ, হয়তো ফৰেষ্টৰ মাজে মাজে আহিছোঁ, গতিকে এই সম্বন্ধে ৰাস্তাটো খুব ভাল ৰাস্তা নহয়। পৰৱৰ্তী সময়ত মোৰ ধাৰণা আছে যে চাগে এইটো কাউন্সিল বা যি এপ্ৰপ্ৰিয়েট অথৰিটি আছে বা ফৰেষ্ট অথৰিটি, তেওঁলোকে ৰাস্তাটো নিৰ্মাণ কৰিব বা মেৰামতি কৰিব। সেই বিষয়েও মই আলোচনা কৰিম। Lakhai ingkoi ra isi Borjan constituency keparlopon Dillai along kedo Limestone Mining mate CCI Bokajan along cement kephur adim along an kedamtang Thangthang niphai kethom arni North East Mines Environment and Mineral Conservation Week under Guwahati Region Inspections atum kahumri dam. 13 North East Mine Environment and Mineral Conservation Week 2023 lapen 2024 apharman talon pon. Adap porphai 10 apor malom pen thengpi aklimso ke-e ajai mek dengpon. Inspections a-team Sajad Hasim, Geologist, Cosmos Cement Limited, Patel Suraj Singh, Geologist, Star Cement, R Arvind, Mining Engineer, Meghalaya Cement Limited, Rajesh Gosal, Engineer, Star Cement Limited atum aphan simi poho pen acho pon kejai mek dengpon. Lapen Projen Deka Dillai Parbat along HOD lapen ke Sarat Kumar, General Manager, Bokajan GM atum ta chetongdunsi acho pon lapen ke Tinis Teron, Mine Research in-charge tame chetongdunsi cherap chetodunlo. Mei along mining kephur bom ahut koson pensi environment effect pen kecherai kom thekji ma pusi labangso amei along simi chethan chemum ponlo. Jaimek ateng pen inspections a-team atum si mine kephur adim along an humri dam pen sai hem along simi kelang chari asai dengponsi labangso asai mesen pen pachun pon. Hidipi pen Sarpin Pulisu, Karbi Longri Abirta. 13th Mines and Mineral Conservation and Conservation Week মনোৱা হৈছে। It is under the aegis of IBM Guwahati. আৰু আমাৰ ইয়াত গুৱাহাটী ৰিজনে ঠিক কৰি দিয়া four persons inspection team আহিছে, headed by Goel sir. He is from Star Cement, Meghalaya. এইটো actually every year under the supervision of IBM Guwahati, আমাৰ নৰ্থ ইষ্টত, নৰ্থ ইষ্ট বুলি নহয়, অল অভাৰ ইণ্ডিয়াতে হয়। নৰ্থ ইষ্টত under the aegis of IBM Guwahati অফিচৰ আণ্ডাৰত হৈ আছে। আৰু every year actually ইয়াৰ বেছিক মট'টো হৈছে আমি কেনেকৈ এনভাইৰনমেণ্টটো প্ৰটেক্ট কৰিব পাৰিম, আৰু প্লাছ আমাৰ mineral conservation. Mineral conservation মানে আমি ফিউচাৰ জেনেৰেশ্যনক আমি মিনাৰেলটো যাতে ৱেষ্ট নহয়, আমাক যিটো লাগে সেইখিনি ওলাব লাগিব, প্লাছ আমি যিমানখিনি optimum use of our available resources, মানে মিনাৰেল যিমানখিনি দৰকাৰ সিমানখিনি আমি ইউজ কৰিম, আৰু যাতে মিনাৰেল ৱেষ্টেজ নহয়। যেনেকৈ আমাৰ ইয়াতে বহুত কোৱালিটিৰ মিনাৰেল থাকে, আৰু IBM-এ আমাক বাৰে বাৰে ষ্ট্ৰেটেজি আছে যাতে আমি মিনাৰেলবিলাক যিটো কোৱালিটি ৱাইজ আমি ব্লেণ্ডিং কৰি, মানে মিক্স কৰি পেলাই যাতে আমি চিমেণ্ট গ্ৰেড, চিমেণ্ট গ্ৰেডতো আমাৰ যিটো কোৱালিটি হয় তাত কম্প্ৰমাইজ নোহোৱাকৈ যিমানখিনি লাগে সিমানখিনি ইউজ কৰি পেলাই আমি যাতে ল' গ্ৰেড বা হাই গ্ৰেড দুটা মিক্স কৰি অপ্টিমাম ইউজ যিটো লাগে, আমাৰ যিটো দৰকাৰ আছে মিনাৰেল, সেইটো ইউজ কৰিব পাৰোঁ, যাতে আমাৰ only high grade, মানে যিটো ভাল কোৱালিটি সেইটোৱে যাতে ইউজ কৰি নাথাকে আৰু বেয়াবিলাক যাতে পেলাই নিদিওঁ। কাৰণ আমাৰ এটা আমি জানো যে millions of years লাগে আমাৰ যিটো মিনাৰেল এটা বনাবৰ কাৰণে, যেনে কোল হওক বা লাইমষ্ট'ন হওক, যিকোনো বস্তু ফৰ্মেশ্যন হ'বৰ কাৰণে millions of years, millions of years মানে আমি কিমান, আমি ভাবিবই নোৱাৰোঁ কিমান, ইমান ইয়াৰ্ছ লাগে। সেইটো যদি আমি পেলাই দিওঁ, যদি বোলে কোৱালিটি বেয়া বা হেৰি বেয়া, আমাৰ কেনেকুৱা লছ হৈ আছে, ইকনমিক লছ হ'ব, আমাৰ পাৰ্চনেল মানে আমাৰ ৰিজনেল লছ হ'ব। তো এইবিলাকৰ কাৰণে আমাক IBM-এ বাৰে বাৰে কৈছে, তহঁতে ব্লেণ্ডিং কৰিব লাগিব, মানে মিক্স কৰিব লাগিব, যাতে দুটা অপ্টিমাম কোৱালিটিত আমি ইউজ কৰিম। প্লাছ আমাৰ এতিয়া আমি জানো যে PPC বনোৱা হৈছে। PPC-ত একচুৱেলি ফ্লাই এছ ইউজ কৰে। ফ্লাই এছ মানে যিটো আমি কোল ইউজ কৰোঁ, কোলটো বাৰ্ণ হোৱাৰ পিছত যিটো এছ লাগে, যিটো ৰৈ যায়, সেইটো আজিকালি আমাৰ হেৰিৰ লগত মিক্সিং কৰি পেলাই এটা গভমেণ্টৰ যিমান দৰকাৰ আছে, যিমান পাৰ্চেণ্টেজ দিয়া আছে, সেইটোৰ ভিতৰতে আমি ইউজ কৰি পেলাই যাতে আমাৰ একচুৱেলি এইটো মিনাৰেল হেৰিটো, আপোনাৰ এনভাইৰনমেণ্টটো যাতে পলিউটেড নহয়। কাৰণ আমি জানো যে আপোনাৰ কোল ডাষ্টবিলাকত বহুতবিলাক ধৰণৰ পলিউটেণ্ট থাকে, যেনেকৈ ছক্স থাকে, নক্স থাকে, এইবিলাকে গ্ল'বেল ৱাৰ্মিঙতো বহুত ইম্পেক্ট কৰে। চ' এইটো আমি যদি প্ৰিজাৰ্ভ কৰোঁ, মানে প্ৰিজাৰ্ভ মানে আমি যদি ৱালত চিমেণ্টৰ লগত ইউজ কৰোঁ, আমি ৱাল গাঁঠোতে বা এইটো ইম্পেক্টটো কমি যাব মানে। প্লাছ আমাৰ এনভাইৰনমেণ্ট, ফ্ল'ৰা এণ্ড ফ'নাও বাচি যাব, ৰ'ড চ'ডত আমি ডাষ্ট উৰিলে আমাৰ হিউমেন হেল্থ বা আদাৰ এনিমেলছৰ যিটো হেল্থ ইম্পেক্ট, সেইটো কমি যাব। Lakhai ingkoi ra pho Nilip MC constituency keparlopon Tarapung along kedamtang Thangthang niphai hini lapen Thangthang niphai phli nithom apharman Believer Essential Seminars cum Talent Test Competition paman ponbomlo. Mei along aliha man pen Reverend Father Wilson Singh, Reverend Father Wapan Web Verma, lapen Reverend David Ingti atum pensi mei kecheng pen kejut an arnam alam thanponlo. Laso amei along Praise and Worship Team, Deithor District Youth Department atum pensi kiru karchu ajaimek dengponlo. Lapen ke mei along kachepatepon inut pen isi group song, Bible memory verse, group dance, nengpi nengso kachingki, la kaprek prek kepatu ajaimek seme dengponsi kadokave mondoli 21 an chetongdunsi labangso ajaimek chengponbomlo. Nangpale longlo. Nelitum ke la nimarli seminar ke 200 aphong. 200 aphong. Abidi ke. Oh. Lason asoso ke do-olo he. Oh, do-olo. 200 aphong lason abidi. Oh. Accha, nangli laso arpu along pen laso along ke nangli ke kopi arpu si longdun? Neli laso along arpu ke president. President dei. Accha, neli nang-arjulang laso program along kebi along nanglitum mondoli ko-an asarpimar kachepangrumsi ladak an kevang-ilo? Ladak kevang ke mondoli 21. Mondoli 21. Ta la mondoli 21 asarpimar chepat vangsi ladak kachepatelo pulo ke dei. Laso kachepate along kopipi chepateponlo nangli thantha. Ladak kachepate ke Bible memory verse. Pen ke kan kachepate, solo song, group song. Pen ke ladak outdoor ta do, pining show ta do. Accha, ante non la anke pachepate ta kaprek ningve penap anta lason dolang ma? Kachepate ke la non an chodet anvetpo, penap abang ke nelitum ke girja. Oh, girja setu setu. Accha, lason athak amei ke mo neng ke konatlo nanglitum biponthu? Non ma jongpon pelang seta penap committee si jongpon. Oh, ta, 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 choro. Oh, nangli abang secretary lo pu ke dei? Secretary. Ata nangli pen klardak alam thantha ni mane la pini ladak kachetong an asarpimar do aning arong chen asonsi kedo ma mate aning klarkledet ason do nangli theklong ma? Pini ladak kachetong an abang ke la mondoli 21 animarli kevang a mondoli tin animarli abang ke aning arong sen pensi dolo. Aning arong pensi kadokave programs tame chepatedunlo. Lapen kadokave la kekhela hormu anta aning arong pensi kheladunlo. Oh, accha, non ma nanglitum abang la first second kedam abang ke ladak amondoli pu nanglitum chinilo ma? Chinilo si, pipelang labang ke nelitum le just kali just atum ke father atum aphansi nelitum chohanglo, halatum arideng si dolang. Oh, labang ke declare ke mo ningve pate penap alom si declare il pialo. Oh, to. Penap nongve. Lapen nong-e pine ta chipi ason nangtum chethekpo. Do. Oh, to. Accha, nangli abang ke dak la nanglitum apir, kopulo, district along a secretary. District along a secretary. Oh, to choro-iklo. Pini adap abirta abang ke la-an pensi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.